Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунамы «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко автомобиль сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя ужъёс туэ понна йылпумъямын. Инкуазез утёнъя министерствоысь ӧнерчиос кыр парсьёсты омырысен эскеро. Сыӵе уж африкан чумаез алон вылысь мытэмын. Дышетӥсьёс понна урок ортчиз Кузебай Герд нимо гимназиын. Соослы проектъёсты кожъян дышетӥсь семинар радъямын вал. «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко автомобиль сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя ужъёс туэ понна йылпумъямын. Со сярысь ивортӥз туннэ аппарат кенешонын элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Но куд-ог интыосын зоръёс сэрен ӝеганъёс вань на. Ярослав Семёновлэн верамезъя, туэ ужъёс 88 интыосын мынӥзы. 134 но ӝыны иськемъем 79 сюресъёс тупатъямын. Ижкарын ньыль светофор огетъёс пуктэмын. Кык улосвыл сюресъёслэн люкетсы югдытэмын. Сюрес вылын веттон катэз тӥян учыръёсты пусъён комплекс лэсьтэмын. Куд-ог сюресъёс вылын шыръям уксёлы луыса ужъёс азьланьтӥсько на. Куарусён пумозь соос но йылпумъяськозы. Соин валче нимысьтыз ӧри объектъёсты эскере. Дождливая погода повлияла на сроки, но ни в коем случае не на качество выполненных работ. Все контрольные мероприятия, которые были предусмотрены нормативными документами и пятиступенчатой системой контроля работ, выявлены в полном объёме. Да, в ходе сезона были недостатки, они выявлялись. Случаев неустранения или несвоевременного устранения замечаний не отмечено. Тырмымтэосты подрядчикъёс асьсэ чотын ик тупатъязы. Семёновлэн верамезъя, вань объектъёслы ньыль ар гарантия пуктэмын. Но куазь сэрен Балезино — Сергино но Якшур-Бӧдья — Тыло сюресъёс вылын ужъёс ӝегало. Отын трос музъемен ужано вал. Подрядчик шуркынмон пумозь вуттыны оскытэ. Со сяна, гуртэз азинтонъя программа улсын уйпал ёросъёсын 11 сюресъёсты тупатъяло на. Мугез тулыс лымы кема шунамен, гужем зоро луэмен герӟаськемын. Ужъёсты вуоно арлы нокызьы кельтыны уг яра, шуо транспортъя министерствоын. Федерациысь штрафъёс вуыны быгатозы. Соин ик элькун тӧро ужез кужмоятыса нуыны куре. Если устойчивое развитие сельских территорий мы закончили, идёт приёмка, понятно. Если не закончили, какие участки, к какому сроку? Мы же уже, собственно, в глубокой осени. Со кесэгъёсты рос-прос чакласа возё, подрядчикъёслэсь арнялы быдэ ивортонъёс куро. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Зоро куазь сэрен гурт удысын ялэм учырез, шуэрес учырез куштыны шуыса ивортон лэсьтӥз МЧС-эн элькун управлениеныз кивалтӥсь Пётр Фомин аппарат кенешонын. Солэн верамезъя, ыштонъёсты лыдъянъя вань ужъёс быдэстэмын. Соин ӵош министр Ольга Абрамова ЧС-эз куштыны вазь на, шуэ, бусы ужъёс пумозяз йылпумъямын ӧвӧл на. Кылемын толлы муэз гырыны, собере ыштонъёслэсь зэмос быдӟалазэс лыдъялозы на. Соку гинэ Россия министерствое юрттэтлы вазиськыны луоз. Та дырлы ыштонъёс 738 миллион манет тыр лыдъясько. Ю-нянь кылем арын сярысь удалтэмынгес, гектарысь 24,6 дасмос центнерен люкаськиз. Но кезьыт но кот куазьлы луыса ю-тысь 100 сюрс тонналы ӧжыт луиз. Берло шуныт нуналъёсы ю-нянез утялтыны быгатӥзы, но ыштонъёс вань. Уката ик уйпал ёросъёсын, шуиз Ольга Абрамова. Инкуазез утёнъя министерствоысь ӧнерчиос кыр парсьёсты омырысен эскеро. Сыӵе уж африкан чумаез алон вылысь мытэмын. Вераны кулэ, ӵапак кыр парсьёс через вӧлмытӥсьёс луо. Вирус адямилы кышкыт ӧвӧл, но со котырысь вань парсьёсты быдтыны кулэ луоз. Нимысьтыз саклык ӧнерчиос парсь вордӥсь комплексъёслы висъялозы. Ог 10 иськем котырын чаклан ужъёс мынозы. Кылем арын ветеринаръёс кыр парсьёслэсь 900 пробаос басьтӥзы, гурт парсьёслэсь 3000 мында. Одӥгаз но вирус шараямын ӧй вал. Туннэ кивалтӥсьёсты дасянъя «Команда Удмуртии» нимо кыкетӥ конкурслы кутскон сётэмын. Отчы пыриськисьёс заочной тураз тест амалъя ужъёсты но кивалтонэн герӟаськем ужпумъёсты быдэстоно, ӧнерчиосын герӟаськем могӟетъёс пыр потоно луозы. Полуфинал Воткинскын шуркынмонлэн нырысетӥ нуналъёсаз ортчоз, нош финалистъёс Ижкарын толсуре пумиськозы. Со сярысь Александр Бречалов ивортӥз. Финалэ потэмъёс проектъёссэс Ижкарысь но Сарапулысь бадӟым промышленной предприятиосын, банкъёсын но тазалыкез утёнъя учреждениосын возьматозы. Элькун тӧро лыдъямъя, конкурс кивалтон удысэ ӧнерчиосты резервез тырмытозы. Ньыль ясли-сад пуктӥське Вотка карын. Нырысетӥ яслилэн юртэз коньывуон пумын вуоз, кыкетӥезлэн — ар пумын. Светлой ульчаын лэсьтӥськись яслиосын ужъёс каллен йылаз-пумаз матэкто, али линолеум вӧлдо, борддоръёсты буяло. Воткинсклэн тӧроез Алексей Заметаев верамъя, таӵе лэсьтӥськонъёс карын берло 25 арзэ ӧй вал. Али ньыль яслиос пуктӥсько, котькудӥз 80 пиналъёслы чакламын. Со сяна, элькун кивалтэт юрттэмен туэ Воткинскын 825 интылы чаклам школалы проект дасяны кутскозы. Лэсьтӥськон ужъёс вуоно арысен ӧдъялозы. Дышетӥсьёс понна туж тунсыко но пайдаё урок ортчиз Кузебай Герд нимо гимназиын. Татын соослы «Наставники» программа улсын нырысетӥ пумиськон, проектъёсты гожъяны дышетӥсь семинар радъямын вал. Таӵе луонлык кылдӥз Юлия Шахтинаен, Росмолодёжь агентствоысь удмурт дышетскисьёслэн проект гожъянъя офиссы ӵектосэн утэм грантлы луыса. Важно понять, что проект — это не просто ради галочки проект, да, это для них, для нас с вами важная технология. «Наставники» программа улсын проектъёс кылдытонъя дышетсконэ пӧртэм ёросъёсысь 12 дышетӥсьёс пырисько. Соос вожвылъяськон пыр ортчизы, куриськон 25 адями келяз, быръизы 12-сэ гинэ. Та программалэн вань пӧртэм люкетъёсыз. Нырысь ик ми тани дышетӥсьёсты дышетӥськом проектной технологиослы. Собере дышетӥсьёс кылдыто дышетскисьёсын команда. Соос нош дышетско проектъёсын ужанлы, уже ӵошен дышетско. Собере та проектъёс бордын ми нимысьтыз пукиськом, каждый командаен ужаськом, мед зэмос проект кылдоз шуыса. Я вообще не поняла, что вы хотите этими самыми... Вот если бы я, посторонний человек, прочитала ваши цели и задачи, я бы вообще не поняла, вот честное слово. Валэктонъёсты кылзэм бере, семинарлэн нырысетӥ нуналаз ик дышетӥсьёс малпанъёссэс ӵектосъёсы выжтыны тыршизы. Мынам потэ гимназия котырмес чебергес кареме, малы ке шуоно тани нылпи садын вань. Гур но сылэ, о ведь, этот, липетъёс но сыло. А милям азбарамы ӧжытгес сыӵе, ну, колоритэз-а, мар-а. Лэзиз ке, наверно, Татьяна Геннадьевна, мар ке но малпалом ӵош. Нош Пичи Пурга ёросысь Улын Юри гуртысь школаын театр кылдытон но пиналъёслы уждун поттыны луонлыкъёс сярысь малпасько. Школамы сыӵе-таӵе бадӟым проектъёсын ӧвӧл ужамын, но гожъямын проектъёс но, сметаезэ шонертэмгес карыса, соос уг пото жюри пыр. Дышетскон куинь толэзьлы чакламын. Дыр сокем трос ӧвӧл, но йылпумъянъёсъя та дышетӥсьёслы пиналъёсын ӵош тунсыко, улонэ пыӵамон проект кылдытыны кулэ. Сое йылаз-пумаз вуттыны «Наставники» программа улсын ик юрттозы. Семинаръёс радъяськозы на шаермылэн уйпал, лымшор но шор зонаосъя. Нырысетӥ пумиськон дышетскон Пичи Пургаын чакламын. Тросэз дышетӥсьёс, дышетскисьёс валалозы, мар со сыӵе проект, кызьы туннэ нуналлы проектъёсын ужаны кулэ. Вообще, марлы проектъёсын выриськом. Проектъёс со просто проектъёс ӧвӧл шуыса, проект ради проекта шуиськом. А со действительно бадӟым уж. Вераны кулэ, «Наставники» программалэн улон но ужан юртэз удмурт дышетскисьёслэн проект гожъянъя офиссы ӵектослэн сямен ик удмурт гимназия луэ. Ӵапак татысь но экспертъёс дунъет сётозы дышетӥсьёсын но соослэн командаенызы гожтэм ӵектосъёслы. Нош бадӟым ужлы йылпумъян — со проектэз улонэ пыӵатыны юрттӥсь грант луоз. Уксёен юрттэт басьтозы тужгес устоосыз куинь ӵектосъёс. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Иворъёс». Дышетон удысысь йӧскалык ужпумъёсты эскеронъя институт выль бичетъёсыныз тодматэ. Электрон учебникъёс улонэ пыӵало ни, отын трос гинэ тренажёръёс, эскерон ужъёс пыртэмын. Соос юртто пиналъёслы тодон-валанзэс юнматыны. Ӵапак тани та тетрадьёс ар пумын пиналъёслэсь тодонлыксэс эскерыны юртто. Институтын ужасьёс соосты нырысетӥысен укмысэтӥ классозь дышетскисьёслы чаклазы. Соос котькуд тодметъя мыно: удмурт кыл, удмурт лыдӟиськон, литература, ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл. Али ФГОС-лэн куронъёсызъя пиналъёслэсь предметъя гинэ тодон-быгатонлыкъёссэс эскероно ӧвӧл, эскероно соосты котыр ласянь, метапредмет быгатонъёссэс, личностной быгатонлыкъёссэс. И сое чакласа ми контрольно-измерительной материалъёс дасямы, кылсярысь, тани кыкетӥ классын та пособие пыртэмын диктантъёс, эскерон ужъёс, комплексной ужъёс. Диктантъёс юртто пиналъёслэсь гожъяськонзэс дунъяны, эскерон ужъёс грамматика тодон-валанзэс, котыр ласянь текстэн ужаны быгатэмзэс. Со сяна, дышетӥсьлы мукет юрттэт — удмурт кыл но литературной лыдӟиськон тодметъёсъя ужъемышъёсты дунъян нормаосын бичет. Отын пыр-поч валэктэмын, туала вакытэ кыӵе амалъёсъя, кыӵе формаосты кутыса отметкаос пуктылыны кулэ. Журналист, кылбурчи, туспуктӥсь, прозаик Эрик Батуевлэн быгатонлыкъёсыз, быдэстэм ужъёсыз сярысь трос вераны луоз. Ӵапак туннэ солы 50 арес тырмысал. Дэри ёросысь Куштошур гуртын вордскем пияш ассэ лыдӟисьёслы, улосчиосызлы туж дӥсьтӥсен возьматӥз. Ивор люкаса ож мынӥсь шаръёсы вуылӥз. Эрик Батуевлэсь Чечняын, Израильын, Таджикистанын, Афганистанын югдур сярысь гожъямъёссэ быдэс кунын лыдӟизы. Лэчыт статьяоссэ Мускоын бадӟым тиражен потӥсь газетъёс печатлазы. Кылбуръёсыз нош бичетъёсы огазеямын. Туннэ гожъяськисьлэсь нимзэ сӥлы каро вордскем ёросаз удмурт лулчеберетэз гажасьёс, азинтӥсьёс. Туэ ужрадъёсазы бадӟым инты басьтоз Эрик Батуевлэн нимыз но. Эрик Батуевлы сӥзем лыдӟонъёс луозы. Собере 2005-тӥ арысен милям Эрик Батуев нимо премия сётон ужрад. Таяз арын луоз ини 19-тӥез лауреатмы. Вот, ну, школаосын ортчозы литературной урокъёс, мӧйыосын пукон ӝытъёс обязательно. 1451 пиос мынозы армие. 1-тӥ коньывуонысен сӥзьыл призыв кутске. Со сяна, армие Ц, Д, Е категория автомобиль правоен 200 пала егит пиосты нуозы. Со понна призыве шедем 11 сюрс адямиослы ивортӥзы ини. Тодады вайто, тулыс 1200 мурт армие кутэмын. Соин валче правоен муртъёс кулэезлэсь ичигес вал. Пыӵал тӥрлык поттӥсьёслэсь нуналзэс пусъён ужрадъёс шутэтскон нуналъёсы азьланьтӥськизы. Одӥгез тужгес но яркытэз кадетъёслэн парадзы вал. Отын вамышъязы быдэс элькунысь 2000 пала быдэ вуэм пиналъёс. Нылпиос парадэ рос-прос дасяськиллям. Пӧлысьтызы тужгес но устоосыз Брест каре мынозы. Отын Быдӟым Вормон нуналлы сӥзем ужрадъёсы пыриськозы. Озьы ик шаерамы улӥсьёс понна тунсыко вал «Соколы России» авиашоу. Жаляса верано, куазь воштӥськемен Пермь аэродромысь ваньмыз ик ньыль истребительёс лобӟыны ӧз быгатэ. Озьы ке но, вылӥ пилотажез возьматӥз звенолэн командирез. Ожгар лётчик Александр Гостев Ижкарын улӥсьёсты праздниктэк ӧз кельты. Авиашоуэз учкыны люкаськизы 100 сюрс пала адямиос. Нош ортчем шутэтскон нуналъёсы Алнашын капчи атлетикая «Кросс-нарды» нимо элькун ӵошатсконъёс ортчизы. Стартэ 1300-лэсь уно бызьылӥсьёс потӥзы. Кужымзэс соос вить дистанциос вылын эскеризы. Участвовать каризы трос районъёс асьме республикамылэн: Ижкарысь, Сарапулысь, Можгаысь, Воткинскысь, Кез, Ува но Можга ёросысь. Самой тросэз, конечно, вал Алнаш ёросысь. Дистанцие потӥзы быдэс семьяосын, организациосын, школаосын. Каждоез участник, кудӥз вуиз финишозь, наградить каремын вал памятной медален. Огъя лыдъяса, «Кросс-нации» стартэ пыриськизы 1300-лэсь уно адямиос. Нош матысь уй-нуналэ Удмуртиын лымыяны быгатоз. Со сярысь элькунысь гидрометцентрлэн пресс-службаез ивортэ. Элькунмылэн артысь улосвылъёсаз лымы усиз ини, асьме доры со циклон зор вайиз, но матысь уй-нуналэ со бӧрсьы лымы усьыны быгатоз. Таӵе куазь арня ӵоже луоз. Элькунысь куд-ог ёросъёсын зорен суро кот усьыны быгатоз. Уйин ӧжытак лымыялоз, нуназе зор кот яке кот лымы усёз. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.